Ddim yn ffôl. Sut mae pethau ers i ti gael dyrchafiad ac ennill y loteri? Ddim yn ffôl. Sut mae pethau ers i ti gael dyrchafiad ac ennill y loteri? Ddim yn ffôl.